Sondang sian Debata hatiuron sian ginjang, baen ture sondangi ma rohanami asa sonang, laho manjalo hangoluan pinatupami, o Tuhan. Amen. Hata ni Tuhanta na gabe renungan ari sadari on, ari Kamis, tanggal 6 Agustus taon 2026, i ma hata ni Tuhanta na tarsurat di 1 Kronika bindu 29, ayat 11 dohot 12. 1 Tawarik pasal 29 ayat yang ke-11 dan 12. Songon on ma hata ni Tuhanta. Ai gok di Ho do ale Jahowa, hatimbulon dohot hagogoon, dohot hamuliaon, dohot hatongamon, dohot pujipujian. Gok di Ho do tahe nang saluhut na di banua ginjang dohot na di tano on. Gok di Ho do ale Jahowa harajaon, jala dipatimbul Ho dirim di atas ni saluhut na marjunjungan. Marharoroan sian bohim do hamoraon dohot hamuliaon. Jala Ho panggomgomi di saluhutna, jala guru di Ho do hagogoon dohot huaso. Guru di Ho do huhut patimbulhon dohot margogoihon luhutna i. Ya Tuhan, punyamulah kebenaran dan kejayaan, kehormatan, kemasyhuran dan keagungan. Ya segala-galanya yang ada di langit dan di bumi. Ya Tuhan, punyamulah kerajaan, dan Engkau yang tertinggi itu melebihi segala-galanya sebagai kepala, sebab kekayaan dan kemuliaan berasal daripada-Mu, dan Engkaulah yang berkuasa atas segala-galanya, dan tangan-Mulah kekuatan dan kejayaan, dalam tangan-Mulah kuasa membesarkan dan mengokohkan segala-galanya. I ma hata ni Tuhanta. Jahowa do nampuna saluhut huaso, hagogoon dohot hamuliaon. Hamu angka dongan, turpuk on i ma tangiang pujipujian dohot hamuliateon ni Raja Daud, na marnida, na mandai dohot mangkilala denggan basa dohot holong ni roha ni Debata. Mamungka sian na pinabangkitna ibana gabe raja, sahat tu partingkian di turpuk on na naeng marujung harajaonna. Dung dipillit Debata anakna si Salomo na manguduti harajaonna, tarlumobi ma di las ni roha ni Raja Daud marnida hasadaan dohot parsitutuon ni angka situan na torop ni bangso i, bangso na nirajaanna, pasahat guguan laho pasingkophon sangkap na pajongjong bagas joro ni Debata. Disangkapi Raja Daud do na ingkon ibana pajongjong joro ni Debata nian, bahen inganan ni poti parpadanan i dohot hajongjongan ni pat ni Jahowa. Alai ditodo Jahowa do si Salomo anakna i na gabe pasauthon sangkap ni rohana. Dihatindangkon si Daud do paboa Jahowa sambing do na marhuaso, nampuna saluhut hagogoon dohot hamuliaon i. Di adopan ni sandok luhutan i dipuji, jala didok ibana do: Pinuji ma Ho, ia ale Jahowa, Debata ni Israel, amanami sian saleleng ni lelengna ro di saleleng ni lelengna. Hamu angka dongan, Jahowa na mangkaholongi dohot na marlas ni roha tu bangsona di tingki harajaon ni Raja Daud, na taida di turpuk on, Ibana do Debata Jahowa nang na mangkaholongi dohot na marlas ni roha tu hita. I ma marhite na marsuru Anakna, Tuhan Jesus, na gabe haluaon di hita. Ibana do na marhuaso, Ibana do na marhagogoon, jala Ibana do na marmulia, jala guru di Ibana do sandok portibi on, ngolunta dohot nasa na tasangkapi. Tapuji ma, jala tasomba ma, jala tapasangap ma Ibana, ala ni huasona, hagogoon dohot hamuliaonna i. Amen. Mauliate ma ale Tuhan di hataM, sai pasupasu ma hataMi, jala paurathon tu ngolunami, asa marparbue i, jala mamparbuehon angka parbue na tonggi di hangoluannami ganup. Amen.